Saint-Malo, le champ de la pierre. L'Écosse lointaine, balayée par les vents, n'était plus qu'une terre d'écho pour le moine Maclou. Les vœux d'exil volontaire l'avaient conduit à la mer, vers une autre rive, celle d'une foi plus profonde. Son cœur, lourd de solitude, cherchait un rivage où semer l'espérance. Un navire simple, portant la marque du voyage et de l'incertitude, l'attendait. Il n'emportait avec lui que la Bible, sa houlette et le silence accumulé de 40 hivers. Chaque vague était une prière, chaque écume un adieu au monde connu. Après des jours flottants entre ciel et eau, la terre se révéla. Une pointe rocheuse, sauvage et austère, se détachait dans l'aube naissante. La Bretagne. Une terre où le granit parlait une langue ancienne, où la mer ne pardonnait pas. Mais ce n'était pas une terre vierge. Un comte local, Judual, un homme de guerre et de justice, vint à sa rencontre, intrigué par l'arrivée silencieuse de l'étranger. Leur monde était différent. L'un était de pierre et de fer, l'autre d'esprit et de bois. Judual, touché par la dignité et la paix qui émanaient du moine, offrit un lieu de refuge, une petite presqu'île battue par les marées, jusque-là considérée comme stérile et inutile à la culture. Le granit n'offrait que peu, la mer, tout. Maclou accepta. Il ne demanda ni or, ni soldats, mais seulement l'espace pour prier. Sur ce terrain aride, il commença à bâtir un oratoire de pierre brute, une humble maison pour l'Éternel, avec ses propres mains fatiguées. Lentement, le rayonnement de sa foi attira des âmes. De jeunes hommes, lassés du bruit des armes ou de la rudesse des champs, vinrent chercher auprès de Maclou la lumière et le savoir. Il devint leur maître, leur enseignant à lire les étoiles et les Écritures. La presqu'île, autrefois silencieuse, bourdonnait désormais d'activité. Le petit oratoire s'agrandissait, et un village naissait sous la protection des murs de pierre. Judual, revenant souvent, voyait son cadeau s'épanouir en un lieu saint. Mais le temps des hommes est changeant. Les jalousies s'éveillèrent, les rumeurs se répandirent, et Maclou dut de nouveau s'éloigner pour préserver la paix qu'il avait établie. Il repartit en exil, le cœur contraint, mais l'esprit libre. Il mourut loin de sa cité, mais son nom resta gravé dans le granit et dans la mémoire des marins. Là où il avait planté la foi, une ville s'éleva, forteresse contre les flots, refuge pour les âmes. Elle porta et porte toujours le nom de son fondateur, Saint-Malo.